Previously on Mdyangu Comedy Series. Ineso mundipase yanga. Chani menecho? Ndalama. Ya chani? Ah, naninso ndizoona kuti ndipanga bwanji, koma ndindapanga zopoyera, ndiluzatu apa mkazi. Ah, ndipitako ndikakokotera konko, ndikayikokotera, ndimuuza kuti ine zimene sinapange yayi. Foni yanga mwayona? Ili pansi pa tebulo. Mwati mufuna chani? Iwe kundivutisa konse kuja maziwa. Oho! Ine ndeni mayi shokoshoko. Mwandipeza pano. Pole nangati wakati. Wasimanga kokatani? Mkulu anthu misala nje. Iwe waziwa bwanji? Anandiuza pamayaso. Kuika mask. Anthu amaona ngati COVID adatha. Ayi, adakali. Bambo ako ndipo akumanena kuti uyu abwerayo ndi wina amabweratu ngati nyengo. Akutero. Ndi ngati amene akubwerera. Akubabwera ngati ma waves. Amati? Ma waves. Simbukazi ziko zisakiziro. Ma waves zakumphepo. Amabwera ngati leni. Amabwera wina kuti wabwera gabulele pakati pa wapita. Anabwera. Apano azibambo kuti pacha kumambe kujanena azimayi. Pana yamba azibambo. Koma tiye kuti kungoene kosamba m'manja. Koma waves kuti tisambe m'manja. Tifane kusamba m'manja nkhani imene. Sinkhani yayo. Nanga ndizovuta. Ikolerayo anali uku. Wachoka kumene kuja mpaka nakutuka. Chifukwa cha anthu osasamba m'manja pamene papa. Tamverani la mipira ina tasi tibwera ati kumalawi kulikolera za chilungamo zimene. Sisabwino. Muzisewerera kolerayo. Kodi inu? Sinatani. Ya ujani. Ndamva kuti nalipo ya ije akazi atuti uyu. Kuti tani kaya. Akuti nabonga ya mekanifoja tabika chawinga. Ya. Akuti nabonga ya mekanifoja tabika chawinga. Ndi so ya boxing. Ya boxing ndi ya mekanifoja ndi wapira. Kodi paja wapira. Mekanifoja. Ayi ndiwocho. Chipangano chakale. Ya mekanifoja ndi chipangano chakale. Osunga sisi. Oye ndi wampira. Komati kunachitika maboxing. Bambo kuna anali kumeneko. Asa. Bambo ndi pamene nazazi kuti kazanga mamenya chonchi. Akuti koma chinachitika ndi chani? Inu iya shokoshoko bwanji kodi? Akazangawo. Kodi ndikabosa bwanji kati munthu wa zimai. Ba ndiye kuti sidachitika. Ndimenyera moja. Bambo akuti nakachitika anthu anachita kulelesa. Panalibe wophuma. Panalibe wophuma. Sidachitike. Bambo zinthu zimene zizofunika kumakambirana. Kuzwati anthu amafuna makambirana osati kupanga ndewiya. Maiko olo maiko akamati mumwemenyana zosatira zija zimakweteka inu. Ngati zonso akazanga apangapo. Zinakatupweteka ine. Fana kavulazana pamene bwe ndio wote. Onde mufuna muziwe? Zacha. Zambi zimene za kunyumba kwangako. Nanga sindi mukaposi momwe. Iwe mmene umauli kunga liwiro lako apa umachoka banja limene linathamu. Ine naziziwa. Bambotu ndikuzeni. Nikuze apa mmene ulipo. Nkhani yokhudzana za banja anthu za anthu okwatira. Munthu amene banja lake siliyenda simukambirana naye. Inu munalikunga pompa lanu ndipo ndikafuna nitakuperekeza. Ndikafuna nitakuperekeza. Sono unali kuma by election. Unali kuja? Kuma by election. Bambo kungu alikunga. Ngati mukupita ku Israeli. Sipita ni kwa sababu chani. Obabuye. Chani. Ndiye baba bambo nkhani za banja. Mumafuna uzikambirana anthu okwatira nokhanoka. Nanga samba lero so kwatira. Suli revenge. Siwaku revenge. Chisago chachibwereza. Osabwereza pamene munalengeza ndime. Pitani. Mukamati sasa pasi musamba so mmanjayi. Akubanduleni kolera mukudalira thupi limene. Kolera amatha kusalaza thupi limenelo pomati folokoloko lowa lowa. Lowa lowa. Ona ngati udali kutamira kukula mimba. Ndisambeso mmanja unandigwira mmanja. Mwina zina zinasalira muchalo. Maezona, mwanamkango tututokera koko ndizibwereraso. Kodi umakonda zimene zifwa chani? Sumandiona? Message yakuti. Iwe kodi umamba yani ukunena zona iweyo? Basi wangochoka bajapo ndizi mafoni zakozo. Ukubwera munomo kundisokoneza ndikugona. Sikuona kuti ndikugona? Kumandatani ne. Ukati watani chimene apanga sunachone. Osamamalizira mafoni ako panja pompo bwa. Ndiye chimene ndi chifukwa chonimenyera. Ziwe chifukwa chokumenya sukuchiona. Chipinda bwa. Oo, kwina sikufunika uzipita kumuzi. Wanditopesa. Wanditopesa wamva uzipitadi kumuzi. Ndatopa nawe. Chimwana chosamba ngati usinachione. Chiganizo chimodzi kupita kumuzi kapena kupita ku sukulu. Oo, paja nakuza tinakwiza nokuti kufunika upite ku sukulu. Drama ya uniform ndikupasa mawa ukagulu zipita ku sukulu. Sukulu ndi chani? Vuto ndi chani iwe ndakufunsa kuti ukuchokera panja wandipeza ndikugona. Iwe uchokera panjapo ndi foni yako. Iwe sungamalize kuyankhula panjapo mpo foni yako. Ndiye usanduza bwino bwino bwanji kuti ndikukusokosani koma chonimenyera ndi chani? Wandisokoneza ka. Umandisokoneza. Kapena ndi Malota anga amene ndi malota anali abwino wandisokoneza. Kapena ndi misala. Misala yake so itiyo. Misala yake so itiyo. Ne mukuti ndizipita kumuzi. Iya indani kuti mawa ndinayiwala. Ndinayiwala kuti ndakambirana za sukulu. Mawa ndikupasa ndalama uniform kakule zipita ku sukulu. Zamveke tagwirizane chabwino. Ndikamaliza mafoni. Pitani mzika yanthu. Umangoti mwana wankango, mwana wankango, mwana wankango naleko. Iwe mwana wankango ameneyo kwini siku lina zakudya iwe. Sumamva. Tachionani, tikana usamva ngati usinamuonepo. Uzabwera kundizina chini ni mwana wankango wako. Ambuye, ambuye, ziko limu lipanga ndinu. Maso ya munthu amaona pafupi. Inu mukuona zambiri muzi muno mwezi kuchika. Zipena ndama ndipo za mtima azobisika. Ine ndatopa. Kuona malo mwanu. Ndatopa. Kuona malo mwanu. Zimena kupanga na anthu amukuziziwa ndinu. Ndithu inu mulungu wa makamu. Ambe zoona kumusiya kajezebelo kameneka kahule kameneka kumaso kuoneza mabanja zoona. Ozo kukantha likwanira nambala 40 kantha na jezebelo ameneka. Pakana kupasa makobiri zoona. Hey. Acha kulemba kusimuzi kuti anthu awawa sakalowa mu ufumu. Acha kulemba. Ndio mpaka ndio ajani. Afuna kuwalira ine katakusha. Acha ndra. Okay. Ine chomwe ndakuita nani? Nyumba kusizilibwa. Ndipo pali zinthu zoti mukufunika muziwe. Ngati chani so. Akazi anu aja. Ali ang'ono. Anadwalako misala. Akazi anga awomwe? Omwewa akazi anuwa. Ache mwali anga. Anadwalako misala? Anadwala misala ang'ono. Mora anapita kukhala kwa sing'anga zaka ziwiri ali kumekoko. Zona? Nda amayi asanamwalira anandiuza. Kuti zikazali ndaona saili ina iliyonse. Ndizalondolere kutiko kumene koko kwa sing'angawo anandipasa mapu bwinobwino anandiuza china chilichonse. Malemu mayi anu. Malemu mayi athu. Then masaini amene anandiuza weneyo. Ndizomwe zayamba kutani kuchitika. Kodi Ndeni maganiza kuti misala ichetu kakuti kutani ikuyambiraso. Ndi anandiuza kuti ndisazachedwe. Ndipo ndithu nalonjeza amayi kuti zikazangu zachitika. Ine ndizapita ukoko kwandani kwa sing'angawo amene anandiuzawo. Lero ndeni mafana ndikuuzeni kuti inu ndine tigwirizane. Ngati kuli kotheka mundipatse transport ndipite kumekoko ndikatenga sing'angawo. Chifukwa mukwazi wakali kuti achemwe yanga sangalole zonena zokuti ndauze kuti apite. Ndiwonso sindizowa ngati amaziwa zoti neyo ndi maziwa zoti anadwala misala yako. Iwe apano tsopano ndamba kumvetsa kwene. Utanthauza kuti awawa zonse amapangazi kuvuta amavutavutawo adamba apenga kwali mwana? Anapenga. Amulemba bwerani. Bwerani mumveni mabodza anu bwerani mukhale pafupi. Wamabodza. Wamabodza anu. Iya ndi madusa tu. Ndi madusa. Mazima chani. Iya si mabodza. Si mabodza iya. Ine ndikuzoni mafuna ndidusa papa. Ndenda kuona mukutata papo mukucheza. Kwati ino mfano kulangizeni. Kuangizenda? Zani za BTSs. Zonena kuti zimene zizimuona nazo mavuto zimenezi. Mavuto achani. Ndi uchimo umene ukuchitika pamene pa. Yeah, usati injeri uyo. Iwe ife tisakambi ife tisamakali kuze wewe usamapanga zimenezi. Msamani choncho. Usamapanga zimenezi. Mulelemba. Mulelemba. Usamakuleni mabodza pamudzi. Ndikula ni mabodza chani. Iwe. Kodi awa uyu ndi ndani wanga? Uyu ndi ndani wanga? Yayi. Uyu ndi ndani wanga? Zimene mukupanga. Mukuziwa mtima mwanu. Kuli bedu kwati zizi. Amachita kula kuli pansi kula pansi. Palibe pachizi. Amlelemba, amlelemba. Simunga ili ukutanipo. Yesu ngakudzike. Ukutanipo. Iwe utifusana mulelemba wakhala ukupanga izi nthawi yayitali. Umafuna moyo. Chabwi. Ine ndikuze tikozo zakuponda. Yeah, sabati. Yeah, sizomenyedwa iya. Iya, ndikuze kuti tikozo kuponda ineyo. Wandipesa. Tikozo kuponda. Wandipesa. Wandipesa. Tachoka. Tachoka. Uyadzandipulisa mbuzi. Tabalani kuno kwini uyu alapa. Kwini uyu. Tabalani muona kuti after apake chani ndi amunanu. Apake chani. Fadi ndikulangizeni zimene mukupangazi. Manipa awa ngawapezerera tu. Wapezerera ndani? Ndipo za manyazi ndapezerera tu awa. Maona? Simafuna kuti wapezerera tu matani. Chili pa nyumba ya munthu. Mwatipezerera kutani? Kodi oba fadi kupezerera kuna zovala ndipo ndikupezerera. Kodi achipwayerere na kuti chani zawa. Chifukwa ndikamayankhula kutoka manena pa mulele baba boza maboza. Chipwanya nenda chani Mulemba. Ya. Musandikwanira zipi. Iya ndikukuchapani ma. Anena kuti dzipita ndio unani. Zimene mukupanga zikutaniza chichonse. Ndipo amachita kunena kuti zoona. Chimene chaona maso. Amulemba. Mtima sumaiwa. Zipitani musandikwana. Talapitani. Talapitani. Zipangani zanu. Zipangani. Indukusanu ndiyo mukuta. Ndipo mangochera. Tazipitani amulelemba. Tazipitani. Mukanapeza dirosa tabura. Tazipitani inu. Yayi kupanda ine. Tapitani sinde akudikiranu ko. Inu ndifusa kuti mukutani ipo apa. Queen. Mukutani ipo apa. Ine tima ndiye kuti chani. Tatiyeni nosenu mundisati. Uje. Cheni. Inu ndikaperekera umboni. Mukaperekera umboni. Bwera ndikaine kuona kuti kunama. Inu tatiyeni mundisatire. Pamene tubwera apa. Ya amilese bomu. Inu amulele. Tazipitani kwanu. Zipita kunyumba. Kwanu. Queen. Tubwera. Tiyeni. Tubwera. Kodi ufuna muzitana tubwera nyumba. Yo. Akuti tatiyeni mundisatire. Shoko. Mamulelemba nthawi ina kamusiyana amene. Mulelemba ndi munthu wopanda mvani. Kopanda nzeru mabasa. Kopanda nzeru. Kopanda nzeru. Ndipo ali ndi uchimo. Mulelemba. Queen yonde. Inu mamona ba? Queen yonde ali kutiko. Iwe Queen. Amaita. Mulelemba. Abida? Dozo yana. Kwambiri. Tiseke masori mpe. Chifanya. Kuti zokambirana zathu ziyende bwino tisanambe kukambirana zokambiranazo. Tiseke masori pimpheni. Tangonena njomwe mwatitaniya pano sizoseka maso pimpheni zimenezo ndezambaliti. Okati zambaliti iwe undi ayankhulani njomwe mwatitanira. Sitipemphera. Simukufuna. Ayi ndino mukunena ife tikozo. Tiyeseka masori. Ndali muyankhule chomwe mukufune. Okay. Madani banja bdanduze. Makambirana chani kuseka. Ndikufusa inu mukumaso mwa mama muganganizana chani. Munayi lonse kuseliko ndakupezani. Makambirana chani ndiuzeni. Chomwe makambirana kuseliko ndi chani. Ayanke, auzeni. Auzeni. Ndapa libe. Libe. Madani pamene paja. Ndakupezani mune ndamulelemba paja matani. Munali ndi kuipa. Kungoti. Siza kungoti. Auzeni awaje mutimapanga paja. Koma ndinangu timanga. Panali nkhani yoti basi. Timakambirana kuti tikatenga sing'anga abwera kuthandizeni. Sing'anga amene anakuthandizani nthawi mukadwala misala. Ineyo? Asing'anga wakuti Akumuzi. Muzi kwake kuti Amatero kwe. Amatero inu simavomereza. Zakumuzi kwanu amatero kwe. Nauza ine ndimauza iwo andimafotokozera mwina kaya simunauza kuti munadwala misala muli ang'ono. Nde ndimaona ngati kuti misalayo pano paikhala ngati kuyambaso. Iwe kwini ashokoshoko ndi kwini za misala zanu zo ine mulibemo. Ineyo ngati nundiyainiwe munaliko ndi madwala misala. Ineyo simunadwala. Ineyo anadwala misala. Ineyo kwini mene manenera muti. Ndeyi baba paikhala ngati kuyambaso. Fama saina mana nduza. Ndamine wa. Ndeyi baba musabenge. Kuti tipite tikaitana Kwini. Oh chabwino. Kwini. Amene ali bale wanu. Ineyo ali bale wanu munabadwa limodzi ineyo sindana. Oh inu mavomereza nawo zimenezo. Ya zakuti akuti mwana wanu ine ndisadakudziwe. Ine sinadwaleko misala. Amaguna mizani. Sinadwaleko misala. Kuti kuzungulira. Inuyo ndi kwini. Da amene mukufunika asing'anga usati. Ife? Inu ndi kwini. Da amene mukufunika asing'anga osati ine. Ineyo ayi. Inuyo ndi amene mukudwala. Inuyo iweyo ndi alamwako ndi amene mukudwala. Paulo apempherera Akhristu ku Kolose. Mneneri mlemba apempherera muzi wa mjangu. Mawu pa verse 9. Chifukwa chache kuyambira tsiku limene tidamva zimenezi sitileka kukupemphererani. Ndiye kwa asing'angako amene akufunika kupita kwa asing'angako. Inu ndi kwini. Paineyo ndi kwini amene muli amisala. Osa ine ayi. Ineyo ayi. Aizona. Ako misala inu mene ulo ineyo bwizindira nena koma kwini samamba. Inu samisala. Ine so amisala. Sakapengi apo. Ine ndipo sinadwaleko misala chibadwireni changa. Koloti ndikakhala. Ndipo mutanditulukire nditulukire. Misala yankani ati. Ndikuti mutitulukire ndisangasanga. Mutitulukire. Panja. Mutuluke panja. Sindikufuna kukuona niso. Mtendere anthu a Mulungu. Timapempha Mulungu kuti akuzazeni ndi nzeru ndi luntha zimene mzimu ndikulankhula pita ukawerengere kwanu za mzimu woyera. Ndikuti kawerengereni kwanu mzimu woyera kandi mzimu wachani tatiyeni chokani poni apa tiyeni maso apo chezera bana wanga inuyo mumuziwa Yesu sokolankhulira ashokoshoko chani inu mumuziwe Mulungu kuti chani Kulijani. Tizatamanga. Wauza mbuyano mziwe Yesu. Tizata. Tapita nukotie. Tizatamanga kuchiganira Yesu. Maondo wonse azagwaye. Sikulobera lobera lobera. Sikuli mozi nzaki mwanano. Mwenda. Ine sikuli nzaki mwandino amulele baba. Amlele. Yeah. Maswera. Kaini. Ndemo alusa. Ndalusaso kuti bwanji, mandifuza maswera bwanji, ndi ndikuuza ndaswera bwino. Ndiye kuti amalusa, kuti mandipasira moni mlandu. Si mlandu. Iya ndikufusa ni mandipasira moni mlandu. Amlele basi mlandu. Achabwe. Ndifuna mndigere kundama nchere. Mali bwanji? Ndifuna kundama nchere ndo sisi nakwanire nchere. I think anthu ena paziko panopo tionapo mavuto. Ine mfa ndigule mchere. Ine mukutipasani zakudya. Ndikufusani. Even mene mauja makuliramo, mene mwayereramo, mene makongolera mkandiuze ine kuna ndikupasani mchere. Mukusima mukupika zakudya kudya apo sandipase chifukwa chani? Amlelemo. Ndama ndikusani mundipase ndiyanga yomwetu. Kuti chani? Mwayazo mnatenga 100,000 yanga. Oho. Iyayi dikirani. 100 yakuti. Inu ndikuzani mnatenga 100,000 kwa janga. Mnakalipia rent kwa njangu huko. Panasa change. Then na baba na pa rent bukafa ndikuuze. Drama zimene bilisa kwa njangu ni drama zanga. Ndipo pano si pa rest house. Ndipo nyumba panopo. Amene ndikulipira nyumba panopo ndinani ndineyo. Manipe ndipo ndikukudikirani. Siku lilikwana. Ufa amene kupasa ni umuta. Nyemba zimene kula papo pano zita. Matemba osaya zita. Ndiye muzandifuna sopano. Manipe sesa. Mundu basandama nchere yose mundibasi. Drama yose ndiyanga ndakuza nikai 100,000. Basi ndama ngakuleta. Iya, iswa ndikuuze ine sizoti zikangana ni munthu lero sindikufuna iya. Manipe sesa. Manipe sesa. Kuti anthu akufa muzindiyesa kuti chani? Mabusa onamawa. Ine azibusa onamawa. Inu ndinakuzani ndinu abusa onamawa. Kuti munakhala busa wenu yenu simunakayipha ndi pasanda mayi. Oho. Akati uzimu. Iyayi. Babayi popone mwandifikapo. Zona kuti mbusa tu amanyozedwa. Maprofeti onamawa. Prophet onama wako. Inuyo. Oho. Inu sinaweza kumenyani manga Yesu mwana amenyana kuti ana amenyana nje mchali chipitapo. Mwaona? Mwaona? Ya ifa Busa tukuuzeni. onama. Musa onama wakuti. Ine musa onama. Ndipo atu siku lizakwana limene mbuya zatani azabwere pa dziko lapansi pano. Ndipo siku lizakwana anthu ngati ifeyo anthu a Mulungu muzatifuna. Kunena kuti kodi munthu wa Mulungu kuthandiza bwanji. Alicha kunena simene ngakhale m'Bible kunena kuti no siku lizakwana anthu azathama kulowera kuthama kuzathamanga kuthamangira Yesu. Yesu atapita. Anthu muzavutika ife anthu a Mulungu tikuimba hosana hosana. Haleluya. Haleluya ndikuti olo chabwino khani machimo akukwana ndi bwanji olo kuyankha kuti haleluya chabwino. Mmoni mpingo munthu achiti inu mumazitemberera kwambiri ndi machimo koma haleluya yekhayo ndi wophweka chabwino ambuye ndi wabwino. Mtendere mpingo wonse. Waenda bwanji iwe? Aoo, kuti satani satana basi eti. Satana joka joka ndifuna kupemphera zona nthawi yatha. Koma mimi jibwaji. Ndipo ine ndiliso kwa basi. Chonchi akakwanisa umayibusa chonchi. Satana joka joka ndifuna kupemphera sopano nthawi yatha. Amen. Zamanga nyumba yathu yokongola kuluza ine anga ine solo anyamarara kuimba pamalanga solo solo ai nobiza kuti ikangofika pati kuluza ine uve izamanga nyumba yathu yokongola Mafasatu. Uligalira nyimbo ndiwalimbira inuyo akati kuluza ine solo Wataya makina. Simaiziwa. Letseni mangomva anthu ena akalezera nyimbo zambiri ndikozira munthu wolezera mandiyapatija Kusiya ine, kuluza ine, wataya makina. Yolosi. Yo iweyo losi Ah, inuyo ineyo. solo Iya. ndiye akangotero DJ umakupa Waisokoleza. kena akauzangomva iyi kunena chochi akuti Kuti chani? I'm single. Iya. Ndiye wapezatu ali chochi ali awiriwiri ali ndi kazi mkazi wawo I'm single. I'm single. Tsono kuli nawowa. Single. Tsono muli anthu mabwera kuchita. Awawawa. Mukutani nawo poti muli single. Nyimbo zangu mowa. Ashosho. Ndimafuna mundipase ku 2000 ndipite usiku. 2000? Mufuna kupita usiku? Hayi, unzede ndaula. Ine I'm single again. Ndodi nduna I'm single. Kwani masiku anotu tiziyamika kumwamba. Akutipasa. Ikakwana chauta akutipasa. Ikakhala yayikulu mapereka manja awiri. Yochepa ndo mangotere. Yayikulu timene. Ikakwana? Ikakwanira. Inakauti sikakwana sinkananena 2000. Chabwino. Koma zomwe ndikagulazo iyi ikakwana. Chabwino. Ayi akazanga ayi ndalama palibe. Basi palibe. Ilipo. Ilipo. Basi moyo wa banja nkumayenda. Kwa ndi ulendo wautali. Koma pamene tikudikira ambuye tiye tizichitirana ni zabwino munthawi imene. Usamangokhala ndipamene kuti your love. Your love. Kodi your love. Your love. So ine simupita kusika. Inenso ndifuna ndipite kukamanga chimbuzi. Kwa kuje chagwa cha yamikanimeka. Oho. Kumanja. Ndiye tikangochoka umeneko. Mawa. Kwa gift chitedzi. Oho. Iwo wazimbuzi zawo jina kupanga chonchi balina ndiye chakhanga kuti tikapanga. Ndikangotero sindiye kwatisha. Oh. Ndauso tichatu chawo chagwa. Muzi wa shosho. Ndipo ine ndindasangalala. Ndisangalala kumva zomwe munena apa basi. Mwasanga Zizipezeka choncho. Kusiyana ndikuti muzingokhala pakombano zuwa lonse. Kumangu wawerenga chinamesa kamadusa pamuzi. Inanimaisanga madusa inomayang'ana choncho. Iyayi koma Ndiye ndiye zili simandiona. bwino. Zili bwino kuti inuyo mupanga. Yetu. Ayi lady anini ino pitani kusika. Inenso ndikaone kuti kodi zikhala bwanji. Tiona. Kumene koti moni osamayankha. Ndipitatu kwayamika ndeke iyi. Mwapatsa tinoka. Iya basi panga mapulani nani nditi ntchito ndili amene mafotokozera chemwali anu kuti ndikhala ndili kupita cha manjamu kwa manja kumwe basi matere kamanga matoileti. Nanga mukuoneka kuti mukondana. Mukuoneka kuti mukondana ndi akazanuwo. Kodi ine nabado wachikondi. Kwini anthu simmandimvetsa. Ine ndi munthu wachikondi. Iye ngavuto ndinuyo. Akazanuwo sipaja amakhala ndi mamuda osiyanasiyana masiku ano. Koma iwo aja kaya kwenikweni nchani kaya. Koma be ineyo kwini kati ndikonda. Inetu palibe amene amaleretsa kuti akhoza kukanula. Ayi, ine ndimakonda kwambiri ndi mmodzi mwa anthu odziwa kukonda pa dziko lapansi. Indi ndimachigawa chikondi chicho kuti ndikangonena kuti I love you, I mean I love you. Osangoti I love you kuseri kupanga zina. Tsiku lina ndidzakuwuzani kuti ma I love you amayenda bwanji. I love you azisogozana ndi za malovers. I love you. I love you. Wadamatero edi. Koma ine ndimaona ngati kuti alamba. Program ndimakuwuza miti yasinanga ichali Paja mmati mukudziwa kumene akukhala. Ndikukuziwa anandionesa pamene akukhalapo. Zikhoza kutichitira ubwino kuti Ndipo kwambiri. Chifukwa apa mwakondana kabwa amene kwakhala wabvaizika. Ndi amphepo. Ndi amphepo. Ndiye ndimaona kuti program chalipangiretu nthawi yabwino. Queen, sochotsanayi. Inu mwayiwala kuti ndalama ndakupatsani kati? Iya, ndama ndikukumbukira koma sinanga ndimangokuwuzani ukukonda kutenga kusazi. Chabwino. Tapangani choncho ndikhulupirira kuti mwina mwake titatero ziyenda. Kukhala pa chikondi chinthu chosangalatsa. Banja la mtendere nawonso angelo amafika mnyumba muja mwakhala mtendere. Koma ngati palibe pali maphokoso olo galu sabwera kudzatola chakudya Nkhunda. Olo nkhunda zimathawa. Koma amene timakhalirana chonchi kumasangalalirana nzofunika. Si khomo ili ayi. Umabweretsa mtenderetu ndiwe. Ndiye ndikonzeke. Nakonzekani. Konzeka bwino bwino zoti mupita kutali Queen mukonzeketu. Mukonzeke. Konzeka bwino bwino. Next on Mjangu Comedy Series. Agani? Imported. Agani nawo wamaziwa kusankhata. Nde. Ukuona ka? Wamona? Mwana mbuma chembu. Ya. Asa. Kodi kukongola kuli ni ntchito? Kuli ni ntchito chani? Inu zijazwati I love you zimachitika tukuliseko. Ukangotengera ngolowa nyumba. Zatha. Ndikunena zimenezi. Ukumvera zomwe unena wawo. Iyayi.